اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي المسلمين، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي أمرنا بالتقوى ونهانا عن اتباع الهوى. أشهد أن لا إله إلا الله ربنا الكريم، ربنا الملك العلي الأعلى، وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المصطفى. اللهم فصل وسلم وكرم وعظم وبارك على سيدنا ومولانا محمد خير الورى الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد. محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الأحجار. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أنا بجاه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وأقول لكم سبحان الله وبحمده، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد ما علم الله تعالى وزنة ما علم الله تعالى وملء ما علم الله تعالى. Puji syukur, alhamdulillah, kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana semua kita bisa kembali dengan izin, dengan hidayah, taufik, serta inayah Allah, bisa kembali berkumpul, bermuajahah, bersilaturahim, bermajlis, sama-sama kita mengkaji ilmu agama di setiap sore Rabu setelah salat asar berjamaah. Mudah-mudahan kehadiran kita ini benar-benar menjadikan asbab semua dosa dan kesalahan kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ketinggalan kedua orang tua kita, seluruh guru-guru kita, ahli rumah, keluarga, kerabat, jiran, tetangga kita, kawan-kawan kita, orang-orang yang cinta dan berbuat baik dengan kita, orang-orang yang ada hak dengan kita, dan seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, baik itu dosa besar maupun dosa kecil, terlihat maupun tersembunyi, kita ketahui maupun tidak kita ketahui, dunia dan akhirah. Dan mudah-mudahan pula asbab dari apa yang kita lakukan ini menjadikan saudara-saudari kita yang saat ini tengah berhajat, hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tengah punya urusan, urusannya dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tengah sakit, penyakitnya diangkat dan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tengah picik rezekinya, rezekinya diluaskan oleh Allah, yang halal, yang mudah, yang baik, dan barakah. Dan yang tengah sempit hatinya, mudah-mudahan hatinya dilapangkan, diluaskan, dibahagiakan, digembirakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. كل ذلك مع اللطف والعافية بحق النبي وبحق آل النبي. آمين. اللهم آمين يا رب العالمين. Kemudian salawat dan salam selalu kita hantarkan dan pasrahkan ke haribaan pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para zuriat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Khasyi'in wal khasyi'at rahimakumullah, kita masuk ke dalam anak-anak kunci rezeki dan sebab-sebab kekayaan di nomor 3. Di mana di nomor 3 ini adalah Al-Quran. Nah, jadi Al-Quran ini adalah anak kunci rezeki dan sebab-sebab kekayaan. Boleh jadi ini, kenapa rezeki kita ini pina macet, padahal selangnya ganal. Selangnya ganal haja, maka babaya titik banyunya. Boleh jadi standar bacaan Al-Quran kita kurang. Nah, ini Al-Quran. Jadi nang balum bisa membaca, belajar ai. Barang aalipan dahulu. Cuma ini jangan kaina dibawa ka kubur kawitan, abatasa jar. Jangan. Belajar. Kada akan pernah apa, belajar Quran ini kada akan pernah membuat penyesalan. Bahkan Quran ini kaina ditakunakan ketika kita ditinggalakan keluarga, ditinggalakan harta, ketika jasad kita ini ditimbun dengan tanah dalam kesendirian. وما إمامك. Apa imam engkau? Amun kita lagi hidup nih kada ada bersentuhan lawan Quran, bisa kada kawa menjawab ini. Quran maka am balangganan setiap baisukan. Kada ada lagi pang lo ini Quran lah, sudah online, TikTok, Facebook, macam-macam ada berita. Pajah sudah. Ini mungkin direktur bubuhan Quran ini kurang Al-Quran sako. Ini Al-Quran. Ini tulisannya nah, barataan kita beisi kitabnya. Sebab-sebab rezeki, sebab-sebab kekayaan ini bisa terbuka datang kepada kita adalah Al-Quran. من مفاتح الرزق. Nah, kanapa ini maka sigat muntahal jumu? Ini bahasa ilmu alat pang lah. Kanapa jadi dibaca mafatihi? Maka sigat muntahal jumu ini waktu khafat barisnya fathah. Nah, karena beridapat dengan rizki. Nah, jadi ini antara anak kuncinya lawan rizkinya ini kada tapisah. Kada tapi tapisah. Bahadapan kita hudah lawan gudang rizkinya. Nah, gudangnya ini diumpamakan bakunci. Anak kuncinya kada dibawa. Nah, ini nih. Kada tabawa anak kuncinya. Dimapa handak masuk ke dalam gudang rizki? Kada kawa. Nah, jadi anak-anak kunci ini banyak ternyata. Berapa ini kena nang kita pelajari nih? Nah, kita masuk sudah ke nomor 3. Nang pertama semalam itu sudah jelas takwa dan istiqamah. Istiqamah aja bila orang takwa. Di Quran itu menyatakan sudah, ومن يتق الله يجعل. Nah, amalannya ayat 1000 dinar. Dibaca itu tuh 10 kali. Jangan dilapas lagi. Bila pian nih sudah membaca itu nah 10 kali, percayalah di kantung pian ada anak kunci pembuka rezeki. Tapi kada hafal-hafal lagi. Nah, iya am. Ada aja catatannya. Jangan dirandam-randam di banyu, itu diminum banyunya. Jangan. Ini diamalkan. ومن يتق الله يجعل له. Kisahnya semalam ada kalau sudah. Kita kada perlu bayar 1000 dinar. Maka itu untuk mengusir jin ada di situ. Di amalan ومن يتق الله ini. Dan untuk jujuran kada larang di situ jua. Mbah semalam dapat kalau bibinian ada di pulau itu. Ini ampat kali badatang dilarangi urang tarus jujuran. Ini ومن يتق الله kada taamalakan ini. Nah, itu kan yang pertama semalam, kita kada perlu panjang lebar. Ini nang kedua semalam tingkatannya syukur. Nah, peringkat ketiga ternyata Al-Quran. Jadi jangan mahadang bulan Ramadan aja, itu pasti diprioritasakan karena Al-Quran turunnya di bulan Ramadan. Lihati pian di bulan Ramadan. Minimal kada membaca Quran, mendangar urang tadarusan di langgar. Makanya kayapa pian rajaki datangan, ada nang maatari pisang guring, ada nang maatari kulak lawan nangka, ada nang maatari untuk nang kaya bantal tadi. Nah, ini Quran ini, Quran. Perhatikan ja orang-orang nang memang Al-Quran amalannya. Perhatikan ja guru-guru Quran nang ikhlas memberikan pendidikan. Maka nyata sudah baandakan hadis Nabi, خيركم Man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Nabi udah kada buruk sikuan sabda Nabi, orang nang paling baik di antara kalian adalah orang nang belajar Al-Quran dan kemudian mampu mengajarkan Al-Quran. Ujar Nabi, amun Nabi ni mamadahakan khairukum, maulah urangnya ka neraka. Mudahan ni bisa kita paham nah. Kaya apa kita bulan Ramadan? Padahal kada mengaji Quran kita di rumah, cuma imbah tarawih, nah kadangaran tadarusan. Ya tu ya Allah, rajaki. Bilang kada kaawakan, bukalah aku aja lah jar. Bapilih sidin di situ jar anu iwak hayam di situ. Ujar nang kawan di situ anu ni nang bakapak, sakalinya gabin wara. Ini nih bapilih. Masya Allah, Quran, karena Al-Quran dibumikan di bulan Ramadan. Bayangakan amun hari-hari kita kada pernah lepas dengan Al-Quran. Ajin di sini nih nah nahas kita jadi rajaki nih pina kada tapi pina taburirit tarus. Qurannya badabu di rumah. Ada nang kada ingat lagi maandak Quran. Di mana kah jar Quran semalam ku maandak. Ada nang ampat kada ada lagi nang juz 30 nang bamakra nih tu nah. Hilang ka manakah mangasak Quran. Masya Allah, tabarakallah. Quran. Makanya di sini tadi min mafatihir rizki, dari anak kunci rizki, qiraatul Qur'anil Karimi. Satu dahulu, membaca Al-Qur'anil Karim. Bacaannya qiraat tu kalau sita kada nang min mafatihir rizki sahibul Qur'anil Karim, nang baisian Quran. Kada. Jakanya nang baisian kita nukar anu berapa puluh kah, apalagi parak pamilu kaina urang babagi Quran. Kada. Ini umrah nah, masuk ke percetakan Quran, ampat meminta, sauting kada terbaca. Membawa maka membayar timbangannya di bandara. Qiraatul Qur'anil Karim. Jaka titik sampai di situ. Aku jar membaca aja minimal Al-Ikhlas. Kan kaya itu tah. Minimal kaya kita tadi nah, Al-Ikhlas, ya Allah, Al-Falaq, An-Nas, Al-Fatihah, Quran tuh. Ih, sakalinya ada waw atap di sini nah. Aduh, hei, jangan titik aja leh. Wal iktsaru minhu, mambanyaki membacanya. Ini nang mauk banar. Wal iktsar ada nah, memperbanyak minhu, minhul qiraatil Quran. Minhu daripada membaca Al-Quran. Nah, kada bisa membaca pang sampai hari ini lagi. Buka barang Qurannya, cangangi aja Qurannya sampai nyanyar. Kanapa? Karena memandang huruf Al-Quran, nah kaya pian ni nah, ini kan nah, huruf Al-Quran nih, huruf Arab itu bapahala. Jadi urang nih membaca Yasin kada babuku, lawan urang nang membaca Yasin tapi babuku, mana nang paling afdal? Nang babuku. Kanapa? Karena inya dapat tambahan suplai pahala liwat memandang huruf Al-Quran. Kan ada tiga nih, satu riwayat ampat nang di dalam nas dalil bila memandang itu berpahala. Satu, nadhratun ilal Ka'bah, mata mencangangi Ka'bah. Nah, biar kada babacaan, biar mahayal. Aku bulik umrah nih nah, di hadapan Ka'bah nih, badatang jua. Han, badatang pikiran, tatap bapahala. Memandang ka, bahkan di situ akan turun dalam riwayat 20 rahmat Tuhan nang tanpa jeda. Karena ada 120 rahmat dalam satu riwayat turun di seputaran Ka'bah Baitullah itu. Lalu inya kada tawaf, lalu inya kada sembahyang, cangang haja ka Ka'bah di higa tihang. Kikiliran banyu mata. Kanapa? Tulak nih pang bahutang. Bepala. Satu. Nang kedua nadhratun ilal Quran. Memandang Quran. Nah, cangangi Quran. Karimut-karimut sidin. Sakalinya makan gulaan. Dikira cucu membaca banar, tatap bepahala. Nang ketiga nadhratun ilal walidain. Termasuk walidain ini tiga orang. Memandang guru, memandang mintuha, memandang uma abah kandung kita. Cangang kita lawan sidin. Maras, hibak huban sudah abah uma saurang hudahnya. Memandang wajah kawitan. Bapahala. Ada tambahannya nang keempat, bini memandang laki. Cangang lawan laki. Buy, makin nganga lakiku ni, jar bini. Itu mah hawai ngarannya nintu. Hawai. Bini pulang, laki memandang ka wajah bini. Apalagi bepandiran pulang lawan bini, biar begayaan bepandiran lawan bini, bepahala tuh sama lawan beribadah. Coba kaina amun kita ada membaca kitab ngarannya Tanbihul Ghafilin. Mudahan habis tamat nih kita nah, amunnya ada anunya Tanbihul Ghafilin nang kita baca kaina. Itu luar biasa itu Tanbihul Ghafilin. Insya Allah. Nah, bepandiran lawan bini itu nah bepahala. Asa jangan mamandir urang aja. Pahala apakah dipandirakan? Lebih ada ini, ya Allah, amun sudah di parundaan, amun sudah di wawarung lancar pandir. Amun sudah di rumah lawan bini satangah harian ya tuh kada suah bapandir lawan bini. Hah? Kanapa jar kawan ikam jadi kada suah, kada tapi bapandir lawan bini ini di rumah tuh pina ranai, maka bapahala. Aku jar paling 5 manit lawan bini ini bapandiran, udah 2 hari bakalahi aja. Aneh jua. Bakalahian bila bapandiran lawan bini, jadi baik baranai. Napa-ngapakah nang luput pandir nang laki, tasinggung nang bini jua. Jadi nang bini aku baik baranai. Allah, ya Allah. Ada jua nang kada sing pandiran lagi lawan bini nih. Gara-gara melihat kucing aja. Kucing mengarukut kalah nang bini. Satu, jar nang bini. Itu pulang, sakalinya mangarukut pulang kucing ini dua. Sakalinya disimbah mangarukut pulang tiga. Kada lawas maulahakan susu nang bini. Susu minuman kucing. Sakalinya langsung mati kucingnya. Diracuni oleh nang bini. Nah, imbah itu nang laki kada tapi bapandir lagi. Ikam cubakan ka pasar, jar nang laki. Satu, jar nang bini. Kada ka pasar kah, ujar nang laki. Dua aja, kada wani lagi. Tiga, kalu kaya kucing jua nasib. Ini bilang talanjur ngarannya ini. Mudahan salamatan kita berataan. Nah, ini mamandang ini nah. Nah, jadi hati-hati pian anu bae kaya itu aja lagi lawan laki bila pina anu satu tak. Ini paham dah tak. Jangan pina sampai tiga lah. Berarti lantang nih jagarnya. Nah, bapandiran lawan cuba pian uma ai, cuma kada kawa tadi bilanya pina nang 5 manit ja labihan pandir dah labar am bahual am apa-apa kah. Nasib ini mun lawan kawan maka woi satangah harian bapandir, maka lawan bakapitan tuh badum artinya. Kada ada tahual-hual lawan bini maka am. Padahal lebih afdal daripada iktikaf di Masjid Nabawi, maksudnya di Raudhah. Han, coba. Nah, kita kembali ke sini tadi. Jadi ada empat hal pandangan kita, TV bisa kada bapahala nih. Kada ada riwayatnya, kan ampat saja tadi. Memandang Ka'bah, memandang Quran, memandang mintuha, memandang kawitan, memandang paguruan. Nang keempat, memandang wajah bini, bini memandang wajah laki dengan cinta dan kasih. Jadi bagus saja rumah nang halus, rumah tu nah, jadi bacacangangan tarus. Nyau, jar nang laki. Handak makan artinya tak. Coba amun kaluluasan pian rumah, ya Allah, ada nang 2 hari kada batamuan lawan bini. Kanapa bini di atas luting, saurang di bawah. Coba amun nang parak, nang halus rumah, satu tempat tahangkup, satu tahangkup, batasmiah. Allah karim. Wal iktsar minhu, banyaki. Ini kembali ke sini nah. Ajin Quran ini standarnya kurang kita nih. Jadi rajaki pina kada tapi lancar. Coba buktinya kaya kita Quran, padahal kada sampai hatam jua sabulanan nang itu, juz amma gin kada tamat, tapi ada ciri membaca nah di bulan Ramadan, kaya apa rajaki di bulan Ramadan. Bayangakan, tapi itu pang tadi, udah malam hari raya, siang hari raya. Kada ada tagatil lagi Quran sampai hari ini nah. Berapa bulan dah? Ayo, hitung ha pian. Syawal, Julkadah, Julhijjah, Muharram, 4 bulan dah nang kada tabuka Quran lagi. Hah? Coba amun pian ka Makkah, ka Madinah, di masjid-masjid Nabawi tuh, nah, urang lawan Quran. Maka di Madinah 1000 kali lipat, mun di Makkah 100.000 kali lipat. Ma, kita nih handak badahulu masuk surga, batandang lawan bubuhannya di sana tuh, nah, kadada napa-napanya. Han? Allah. Ya, saminggu sakali kah Quran dibuka, barang membaca surah Kahfi kah, surah Ad-Dukhan kah, atau surah Yasin kah. Nah, tapi nang Qurannya nang dibuka. Barang dahulu saminggu sakali ciri malawan. Jadi ini gajihnya mingguan ngarannya. Barang haja daripada kadada mingguan lalu. Mintuh. Pian coba perhatikan ja, orang-orang nang amalannya Al-Quran, nyaman haja rezekinya. Nyaman. Ayo, apalagi pembacaan Quran di kubur, ada bataha. Racap saban hari orang meninggal bersambung 3 hari, 3 hari nah. Cair tuh pang. Ada bataha kada cair pian. Qiraatul. Coba nang kadada membaca Quran, orang kada suah tadangarnya membaca Quran, kadanya orang membawai. Pacang mamakan untuk behimat banar aja orang nini. Wa fil hadis. Nah, ini nah hadisnya. An Abi Hurairata. Ya Allah, maka ulun semalam ada berjanji leh. Minggu tadi nah aja. Wa fil hadis an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, al-Qur'anu ghinan la faqra ba'dahu wa la ghina dunahu. Au kama qal. Ujar Nabi, Quran itu ada kakayaan yang tidak akan pernah disentuh kepakiran setelahnya. Jadi setelah Quran ini nah, Quran itu kakayaan dan tidak akan pernah disentuh oleh kepakiran setelahnya. Bayangakan orang-orang nang senang membaca Al-Quran. Kada mesti harus sajus, kada. Maklum aja kita di zaman modern ini macam-macam nang dijapai. Cuma ada Quran ini nah targetakan. Atau pian nah, ya Allah nah, ulun membaca Al-Quran sahataman dan ulun tawasuli dengan bacaan ulun sahataman Quran ini, kabulakan hajat ulun. Ini, ini, ini. Mulai pian bertawasul dengan kendaraan Al-Quran sahatam. Tunggu keajaibannya. Kaina jar aku bulan Ramadan kaitu, jahan mahadang Ramadan model nang kaya nang panjang umur tuh. Ayo pian tawasulakan. Jadi minta kita lawan Tuhan apa permintaan dengan khatam Al-Quran. Ulun membaca mulai Fatihah sampai An-Nas. Dan tidak ada kekayaan selain Al-Quran. Lengkap Al-Quran ini. Wa min hadisi Anasin radhiyallahu anhu, dari Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, au kama qal, annal baita alladzi yuqra'u fihil Qur'anu yaktsuru khairuhu. Hanya saja rumah yang dibacakan fihi fil bait, di dalam rumah, oleh Al-Quran, banyak kebaikannya. Ya, urang bahari mahanyari rumah tu nah mangiau santri urang 30 sahatam Quran. Ada jua nang maminta saikung sahatam, saikung sahatam. Urang 30, 30 hatam. Nah, disuruh ka kamar, anam kamarnya, jadi saikung-saikung di kamar tu nah, ka atas ka bawah, nah, membaca Quran dengan harapan sabda Nabi ini, rumah nang dibacakan Al-Quran akan banyak mendatangkan kebaikan. Sakalinya kada baamplop santrinya, wah, nasib. Makanannya kuini lawan kicap. Subhanallah. Ya, ya, ulun bahari pernah pian diundang lagi sakulahan di pondok, bamutur urang maambili, mana kakawanan nih, anu, kada dibawai ulun nang diundang. Sampai yas'alunaka anil anfal, udah ulun, ayo, hajusan keberapa nih enta? Al-An'am kalau tuh dalapan dah. Yas'alunaka anil anfal itu, kawan di higa nih maka manggawil, jauh nang ampal, kupi ja kadada aja. Maka dikurung urang di kamar pian, mayatnya nah, mayatnya barabahan nah mayatnya, gundul kapalanya. Uma jar ulun nah, samalaman ya kawan ulun kaluar, nah jar di ambin ada urang nang tunggu, kadada disusuruhakan makan, kada, langsung setar maambili imbah magrib. Bamutur Fiat bahari. Anu mutur nang apa, Fiat mudi sedan tu nah, ma kawan, oh ulun agak ai masuk ka mutur. Sakalinya ya nang dicuntaninya ruku, anu, baruku kawan ulun di muka mayat tuh. Ulun mauk, ulun cariakan kucing, jangan dibawa sini, dilangkahinya bangun jar. Kadada sampai baisukan. Sakalinya kadada jua, sampai kipayah pian didatangakan buhan pundukan kakawanan santri waktu itu. Nah, haram buliknya betrak. Nang kawan menjawil, inilah kawan menjawil nih nah. Kawan nih menjawil, subhanallah. Kada ingat lagi pang rumahnya, lalu ai ulun berubah banar pang dah. Menjawil kawan nih, kanapa urang tu nah, anu, model sambutan. Anu, terima kasih, artinya malam tadi santri membacakan Quran kepada arwah, hanya Allah nang bisa membalasnya, jar uma. Kawan ulun nasib, jar kawan ulun nih. Haram digabung urang lawan kipayah, manang bamutur sedan barang tu mati ulun. Tapi buliknya betrak pang. Tapi tatap ditabung Tuhan itu. Tuhan kada mau pang. Jadi jangan, kita ini jangan nang handak dibalas situ sini tarus, jangan. Boleh jadi kita ini lapas di lukah, dihancau kaina kana. Lapas dihancau, jangan khawatir, mungkin kaina ditampirai. Amun kada ditampirai, dijambih. Amun kada dijambih, dibanjur. Amun kada dibanjur, bakacal. Pokoknya kana, kada betah. Atau kaina mun kada ada kananya jua di situ, digratisakan kawan kaina makan misalnya di rumah makan Jepang misalnya. Nah, pokoknya kita nih itu pang tadi hingga handak kuntan. Lawan doktor kah itu jua, nang kuntan kaya apa doktor jar. Jar doktor dicabut kuntan am giginya tu ampih. Iya, nang diutangi doktor ampat bilah, mencabutakan doktor bonus tiga. Allah kariman. Iya, nang kita nang budrik no ampat bigi mauntal. Handak kuntan tu pang di luar dosis ngarannya itu. Ya nang manuju lawang kada dapat lagi tu, mabuk. Ayo kita kembali ke sini nah. Quran nang dibacakan di dalam rumah itu jar Nabi, yaktsuru khairuhu. Kabaikan itu kan macam-macam. Mungkin makanya urang bahari indah banar mati di rumah sakit, handak mati di rumah karena manganang di rumah ni banyak bacaan Quran. Maka amun banyak kebaikannya, meninggal di tempat nang banyak Quran dibaca itu, maka 99% meninggalnya husnul khatimah. Karena bagian dari banyaknya kebaikan adalah wafat dalam husnul khatimah. Nah, rumah ini ya Allah mulai dibangun sampai ini nah, bacucu dah. Kada suah membaca Quran. Ya nang urang bahari. Kita ni ka bahari aja, padahal kada bahari banar. Bujur di kampung ulun itu nah, satiap malam Jumahat bagilir kena lagi balum Al-Habsyi inilah. Mun kai ulun hafal berjanji, imbah berjanji kena minggu kaina pulang apa bakakajian. Jadi urang takutan babini ka kampung ulun tu bahari. Kanapa takutannya? Amun kada bisa mangaji, kaina dibawa mintuha memberi malu. Karena setiap malam Jumahat bakakajian, kipasnya nah, kipas paikat nah itu ada nang rabit baingkut kaitu nah. Lampunya satarungking, ada tumat menjalung. Oh, ada nang bubar mengaji. Kanapa bubar? Nang anu nini nah menggantung itu palihat sangkut malapas pas pacah lampu satarungkingnya. Bahari, wahini kada tadangar lagi. Tadarusan gin bulan Ramadan wahini kada tadangar lagi. Ranai. Memang akhirnya jar Nabi kaina jahat banar nih iranya sudah kaina Quran ini. Apa? Kada ada lagi tulisannya. Sekarang tulisannya ada, tapi sudah kada kadangaran lagi bacaannya. Nah, kita barang nang memperlambat kiamat nih membaca Quran. Ingatakan ini bulikan nih kaina nah, di mana andakannya Quran nih? Allah, banyak kebaikannya. Wal baitul ladzi, nah, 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 ini bebalikannya. Bebalikannya nah. Wal baitul ladzi la yuqra'u fihil Qur'anu yaqillu khairuhu. Au kama qal, ujar Nabi, dan rumah nang kadada dibacakan di dalam rumah itu Quran, yaqillu khairuhu, sadikit kebaikannya. Sadikit kebaikannya. Jadi anak diam di rumah situ. Ada jua sabda Nabi nang lain, au kama qal, baca Quran jar Nabi. Wala taj'alu buyutakum kubura, au kama qal. Jangan ikam jadiakan rumah ikam itu kaya kuburan. Nah, ada lagi lah orang mengaji Quran di kubur nitu? Kada ada lagi. Jadi rumah nang kada dibaca Quran, hakikatnya jar Nabi kuburan. Jadi bila ada nang rumah ini sakada ada dibabacakan Quran, lalu urang di rumah ni balima nang diam di rumah tuh. Jadi saikung kaluar mulai surambi, saikung kaluar mulai muka, kaluar di kuburan. Maka urang tulak dikubur, lalu kaluar pucung. Jadi ajin kita ni di kampung banyak banar pucung dah. Kaluaran pada rumah, di mana rumah tu kada ada dibaca Quran. Karena rumah nang kada dibacakan Quran, jar Nabi seperti kuburan. Pucung bejualan, payulah. Ada payu, biar murah pian bajaja kacang bajarang, tapi pucung. Hanyar kaluar aja di kuburan Guntung Lua. Orangnya bangsa 6 tahun jar sidin tu maninggal. Diiringi urang bakukus masuk, kaya kada apa, kada betaha. Nah, jadi kuburan angker, kuburan menggelisahkan. Ayo, wahini banar nya tarang dah. Bahari pian bilanya lalu nih di kuburan, padahal tiga buah aja kuburan tuh bapacul sandal. Cinit tuh pang bukah. Ham bahari ada, wayah ini badum ya tuh di atas kuburan nih nya. Karukian ya tuh di kuburan. Wah, ini nang sia mudirin ini kada takutan-kutan lagi. Kanapa jadi kada takutan? Inya udah jadi hantu badahulu. Kan urang bahari bila mati jadi hantu. Banyak kita mendangar di mana-mana. Kada katahuan, ada wayah ini kada tadangar lagi urang mati jadi hantu. Kanapa balum mati udah jadi hantu? Allah karim. Ini nah majlis kita ini mudah-mudahan makin makmur. Dan karena majlis inilah salah satunya kita berharap menjadi daf'ul bala, menolak bala, menolak kesusahan, menolak kehancuran. Nah, jadi bilanya rumah pian nih lah, jar Nabi, kada dibacaakan Quran, sadikit kebaikannya. Ya, nang bilang itu pang, mungkin kita nih nah, sadari nah, di pengajian nang pertemuan kali ini, sadari, mungkin standar bacaan Quran kita kurang. Iqra'ul Quran, jar Nabi. Baca Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Baca Quran, jar Nabi, karena Al-Quran ini hari kiamat kelak menjadi syafaat bagi pemilik kawannya. Bakawan kita lah lawan Quran amun satahun sakali haja membaca? Kada bakawan. Nang ngaran bakawan itu nang kaya apa? Nang ngaran bakawan nih, nah, saban hari ini nah mun kawa tiada hari tanpa dirimu. Urang bakawan. Nang kaya ulun nih. Lalu misalnya di Sungai Elang, maka hari hujan-hujan, hari hujan-hujan, sakalinya kimpis sapida motor, lalu ulun tuntun, ada nang manjinguk, ai jar itu si Anu, datangi pang napa tu batuntun, karena ulun bakawan di Sungai Elang. Napa pian? Kimpis sapida motor nah, tajajak paku kan nih. Ah, naik dahulu, naik. Ayo kita nah langsung aja manjamu, makanya Basit bajualan jamu kan. Ini mun handak jamu pian, ada bataha ini datang aja ke Sungai Elang. Jamu nah hanggan sakit pinggang, tulang radang, mata, baik ini promosi ngarannya ini. Kada, ini bujuran, dasar bujuran. Anu, ini subhanallah. Nah, ya kalu toh, karena bakawan, cuba amun kadada patuh. Kadada bakawan, kimpis ban saya ulun lalu sapanjangan di Sungai Elang tuh, dipadakan urang teroris iya, dipadakan urang maling bisa iya. Kada bakawan, kaitulah Al-Quran. Al-Quran kaina kada akan peduli kepada kita kalau kita ini kada menemaninya dengan banyak membaca Al-Quran. Nah, ini Quran. Wa ilaika akhil qari'a. Kepada engkaulah saudaraku yang membaca ba'da suwari, akan sebagian dari surah-surah Al-Quran, wal ayatil lati, dan ayat-ayat yang warada, datang kaina hadisnya, datang kaina riwayatnya, anna qiraataha, bahwa membacanya nya sebagian surah kah atau sebagian ayat kah, sababun, menjadi sebab, lijalbir rizqi wa husulil ghina. Jalab itu nang kada tamara tuh, amun ditarik ya tamaju, itu jalab maknanya. Oh, jadi ini nang sandrat, nang dadarudut, nang muguk, nang tarim tangan, kalau sudah ditarik dengan kalimat jalab ini akan terjalan. Jadi rajaki ini bakal bakakarasan, andai kata kada mengalir ke wadah kita, akan mengalir ke tempat kita. Lijalbir rizki wa husulil ghina, dan akan menghasilkan kekayaan. Kada kita, anak cucu keturunan kita kaina akan menerima hasilnya. Nah, lalu di antaranya adalah suratul titik-titik. Ini kalau ada nang manuntun, nah, suratul titik-titik akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Nah, jadi apa isi titik-titik nih? Oh, kayak ulangan aja. Wallahu alam shawab. Nah, ini hutang ulun semalam nah. Hutang ulun nah. Mudahan tuntung nah, malah. Pannafsu sab'u maratiba. Jadi nafsu kita ini ada tujuh tingkatan. Jadi ini kita mengukur nah, mengukur diri kita, jangan mengukur orang, mengukur diri kita. Jadi nafsu ini tujuh tingkatan. Satu, ammaratun. Nafsunya amarah. Nah, nafsu amarah. Ah, jadi kita bakutat di nafsu amarah nih aja, yuk. Nafsu amarah nih kada ada nang baiknya. Amunnya membawa nafsu amarah nih kada meningkat-ningkat tingkatannya, kada harapan langsung ke surga. Dan hidup kita di alam dunia ini pun kada jadi surga. Hanya doa aja, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tetapi pada kenyataannya hidup kita di dunia kada akan pernah hasanah selama kita di dalam berkutat dengan nafsu nang pertama ini, yaitu nafsu amarah. Mahalluha sadru, tempatnya nafsu amarah ini di dada. Jadi ini pang nah, kadada arahnya. Jadi di dada, dada kiri, dada kanan. Nah, ini tempat nafsu amarah. Apa gerang sadrun ini? Dari asal kata sadara. Apa sadara ini? nang maju. Makanya nang membusung itu siapa? Ujar Rhoma Irama, membusungkan kada parut, membusungkan dada. Amun membusungakan parut tu Garuda ngarannya, ganal parut pada dada. Ini makin batuha nih pian kada tapi kawa lagi pang parut ini setirik kaya urang. Inya usus sudah mulai bamasalah. Makanan nang 4 hari balum kaluar lagi, iya nang babangkak usus. Pencernaan bamasalah. Nya udah tuha nih, karena muara dari semua tempat penyakit itu ujar Nabi parut. Di parut nih pang. Jadi bilanya parut ini kada setirik, itu tanda kada sihat lagi ta. Bilanya nang bilang, heh, kada muat lagi panding anu luangnya tu, pas maulah bahasa luangnya. Kekenalan. Mudahan kita panjang umur barataan. Tempatnya di dada, kita ke sini nah. Nah, tantara, tantara, ayo, ajin ada kita nih. Bila orang itu banafsu amarah, pasti ada tantaranya ini dalam karakternya, dalam hidupnya, pasti ada. Pertama, tantaranya itu peringkat pertama al-bukhlu, pamalar, ingkin. Nah, ini. Jadi salama orang ini ingkin, salama orang ini kumat, jar urang Hulu Sungai kumat, pamalar, banyaklah ngarannya ini nih. Ingkin, pamalar, tanda liwar jahat ja bakhil ini. Ingkin, pamalar, kumat. Napa lagi anu, maka ada nang barajut, kada titik banyu diganggam. Nah, maka urang bakhil ini pian bakawan lawan urang bakhil, ya tu kawannya nang bakhil ti sarik jua lo ni. Padahal saurang bakhil jua. Saking jahatnya bakhil ini. Amun urang ni lah katuju pamainan, jahat kada urang pamainan tuh. Bakawan lawan sama pamainan, bisa basatu inya, bisa manang malam ini kita manimbak lawan bakawan, katuju. Maling bakawan maling, katujunya. Tapi urang bakhil nih bakawan urang bakhil, batampar inya. Aku jar kada katuju lalu bakawan inya tu jar. Napa jar? Jar nang kawan, bakhil banar jar. Jadi jar nang kawan nang saikung, kaya ikam kada bakhil jar. Han, bakhil. Allah, ini tantaranya nafsu amarah. Makanya diandak di pamulaan. Kanapa? Karena bila ini, nah, ini kapala nafsu amarah. Tantaranya, kumandannya ini. Ini ja kaya bintang, ini bintang lima. Ini bintang tantara tu napa? Ampat kah? Lima lah. Amun bintang tujuh itu ngalu kapala nitu, anu, ada bintang tujuh, lain pulang itu, nang baulai-ulai nitu kapala. Pokoknya kumandannya, bila kumandannya ni nah hilang, ini nang barataan hilang penyakitnya. Jadi bila urang tu mulai pamurah, sabarataan nang kotor-kotor, nang negatif-negatif tu dengan sendirinya sembuh. Tetapi biar kayapa mananambai prajuritnya nang lain, salama kumandannya masih berkuasa, tatap kada akan pernah sembuh. Jadi bakhil ini nang pamulaan. Nah, amun kita ni masih bakhil, berarti kita ini kada kawa, jangan bapadah wali, urang salih ja kada, nafsunya amarah, amun wawalaan iya, amun sasalahan iya. Bakhil, Allah. Maka bila urang tu lah bakhil, sedangkan Nabi ada bersabda, nah, ini kada tuntung ini nih, tujuh tingkatan ini nah lah. Nabi bersabda, "Al-bakhilu adu." Jadi selama kita ini bakhil, maka selama itu pula nilai ibadah kita kada akan pernah besar. Kan di Makkah nih 100.000 kali lipat kalo tuh. Kita di sini nah 1000 kali lipat membaca surah Al-Ikhlas. Di Makkah sakali haja, karena ganalnya nilai pahala di Makkah. Tetapi amun urang itu bakhil, tatap cilik-cilik pahalanya. Halus-halus. Kanapa? Karena musuh kada akan pernah diupah ganal. Pian tu ada baisi musuh. Nang kaya dahulu kita penjajahan Belanda. Belanda memusuhi kita kada? Jepang memusuhi kita kada? Memusuhi kita. Mulai Banjarmasin sampai ke Garugut orang maulah jalan, Jepang menyuruh nih, uma gunung batu dipacah, ada lah inya maupah? Kadada maupah. Kanapa? Karena nang bekerja ini musuh. Kaitulah orang-orang nang bakhil. Apapun ibadah nang dia lakukan tidak akan bernilai di mata Allah. Dan ini bisa dipaham. Dan ini adalah tentaranya nafsu ammarah. Nang kedua, al-hirsu, tamak. Tangga urang haja nang diharap diulur, dihinya kada mau hakun. Ka situ kamari, mancis haja nang dibawa. Nukar ruko kada hakun. Baharap tu pang kalau ada nang bisian ruko kada tabawa mancih. Kada tabawa mancis. Maka urang nang kakaini ni anam sakali bulik di parundaan. Mancis urang tabawa ka kantung asa nang disaurang tarus. Abut kena ma-WA, minta maaf lah jar nang di parundaan tadi jar. Kaanamnya tabawa ku itu, kada tabawa itu mancuntan itu. Tamak. Maka lihat aja tamak itu jar para ulama hurufnya balubang berataan. Huruf ta balubang kada? Mim balubang kada? Ain balubang kada? Maka ain tu mangait pulang. Jadi apa, orang tamak ini kada akan pernah hidup merasakan kelebihan. Kenapa? Sebab karena buntus wadahnya. Urang buntus biar satangki maisi banyu kada akan pernah hibak galun itu. Kenapa? Karena galunnya ini balubang, buntus. Nah, ini tentara nafsu amarah nang kedua. Nang ketiga, al-hasadu. Ini sapakit aja ini jua. Bilanya sudah bakhil, orangnya pulang tamak. Tamak ini handak saurang aja tu pang, lihati pian. Ini milik bubuhan apa? Bubuhan binatang. Lihati warik itu udah di batis pisang, di tangan pisang, di sini ba anu nah, ba apa ngarannya nah ini, nang muntung ba, kada ingatan ulun nah ngarannya itu. Oh, bakakamilan. Ada orang maunjuki pisang, ya tu handak maambil ha pulang, hakun gugur nang ini, rejaki aku jar kukura. Kukura kada kawa naik inya, mahadang guguran warik pang pisang. Ini subhanallah, kada pernah puas. Makanya akan muncullah sifat nang ketiga. Ini al-hasadu, yaitu pahirian. Ini tentara-tentara nafsu amarah aja nih. Jadi kalau kita ini nah kamana aja bulang bulik ka Makkah, aku jar handak dekat kepada Allah. Aku jar handak dekat dengan surga. Itu kada biasa lagi mun ulun. Nang luar biasa itu napa? Surga nang kita cari mendekati kita. Liwat apa? Liwat pamurah. Surga rindu lawan kita. Tetangga nang kada kawa makan kita bari makani, itu surga rindu lawan kita. Nang kita tulak ka Madinah, tulak ka Makkah, kitanya nang merindukan surga itu biasa. Orang nang pakir kita bantu. Guru-guru kita di kampung nang kasian, didangani sidin betanam. Bahari kaya itu pian, ulun ingat banar tradisi itu. Jadi guru-guru nih turunan sakampungan kita jar baanu nah, maanuakan paguruan. Nah, bahari ulun ada nang anu peraian dulu kita sakulahan jar. Anu batanam kalau aku jar guru. Batanam, masya Allah, ada nang besungkal, ada nang macam-macam, ada nang makan nasi bungkusnya aja. Itu lagunya itu. Wayahini ya Allah, ampun paguruan ya tuh dicuntannya ini. Ini zaman nang luar biasa dah ini. Mahatap kada kawa anu nih, ada bekumpulan sabidang saurang nah, anggan rumah guru bahari. Weh, ini karena kebanyakan guru nih pang dah jadi camuh kita. Kebanyakan guru, ada nang guru babulang, ada nang guru nang kaya apa kah? Bukan kada bagus, bagus berataan. Cuman itu pang tadi, Bila sudah dengki ini marasuk jiwa, maka jangan berharap surga itu rindu. Bahkan kebaikan nang dimilikinya akan hangus seperti kayu bakar dimakan api. Allah karim. Ayo kita ini mencari nah, nang kaya apa caranya nah anggaran surga tuh rindu lawan kita. Jangan kita haja nang rindu lawan surga. Mun kawa tuh surga rindu lawan kita, kita rindu lawan surga. Nah, ini nang ngarannya nang cinta tidak bertepuk sebelah tangan. Ada ini sama pada handak tapi kada takawin, inya handak ka hulu, saurang handak ka hilir. Ini kadada harapan bajuduh nih, nih. Tiga nah tentaranya sudah. Nah, nang kaampat wal jahlu, kebuduhan. Jadi bila urang itu nah wawayah turun mangaji, wawayah kada, nafsu amarah urang tu. Kada handak pintar, kada handak beilmu, nafsu amarah. Kada usah bepadah ala urang nang mukasyafah menjadi urang nang saleh. Kada usah. Nang kaya apa kah tagas anunya bajunya, nang kaya apa kata kada. Bilanya orang itu kada aktif di dalam menuntut ilmu. Karena kebuduhan adalah tentara dari tentara nafsu amarah. Mudahan anak cucu keturunan kita dan kita berataan menjadi ahlul ilmi wal irfan, ahlul ibadah wal musyahadah wal muraqabah, wa ahlur ru'yah li Rasulillah fid dunya qablal akhirah, wa husnul khatimah bila ilaha illallah. Kemudian karena kejahilannya, maka tentara nang nomor berapa? Satu, dua, tiga, ampat, nang nomor lima al-kibru, yaitu sombong. Ha. Sombong ini nih. Apa garang jar mangaji di situ tuh? Anu, bah jar kulit haja nang itu tuh. Ha. Nu sudah urang baanu kulit sapi, maminta barang haja jar hanggan tarbang. Barang haja hanggan dauh. Udah sapatu, nah sapatu kulit tarus. Sombong. Jadi bila ada kesombong, kadada rendah hati, kadada tawadhu, maka kadang-kadang lah nang sudah beilmu ini nah makin ditantang supaya tawadhu. Amun di Mesir itu nah guru-guru ini masih Al-Azhar. Kadang-kadang sidin hakun haja belajar. Di mana belajar yo? Nah, nang kalah ayam barumahan. Ayam bawah baru barumahan. Ditakuni, "Ya Syekh, kenapa pian belajar aja masih duduk di pengajian di situ? Sedangkan pian ini terukur sudah ilmunya, grandmaster sudah pian ini di Al-Azhar. Kenapa pian lawan mengaji lawan guru kampung tuh?" Ujar sidin, "Ikam kada tahukah bahwa tidak semua ikan nang aku miliki di lautan ada nang aku kada punyai, yaitu ikan nang ada di sungai-sungai kecil." Artinya apa? Artinya sehebat apapun ilmu nang kita miliki, ada nang kada kita ketahui. Karena Quran sudah menyatakan di dalam surah Yusuf, "Wa fauqa kulli dzi ilmin alim." Di atas langit, jar Brahma Kumbara, masih ada langit. Jadi amun handak kau handak tahu kita ini mengukur siapa kita, bawa bejalan, bawa bejalan, mah kadada apa-apanya kita nih. Ih, kita di kampung nih paalimnya, kaluar ja pada kampung ka Jawa. Nah, urang nang maharit rumput nih ja nah, umpan kambing hapal Alpiah. Hah? Betul pulang bejalan pulang makin jauh he. Ada nang main kutu bandira itu aja nih nah, disusuruhi oleh supir. Ulun pernah betamuan. Nah, disuruh ulun takuni anu, "Hafizal Quran?" jar ulun. "Ikam ni ya Muhammad, hafiz Muhammad, pian ni hafal kah Quran?" Jarnya, "Umur 7 tahun aku sudah hafal Quran." Ha, urangnya pina kakaitu ha. Jakanya di kampung kita nih itu tuh batuhuk diciumi urang tangan. Bejalan, ya kita nih itu pang preman kampung nih mauk banar. Oh, nang bujur-bujur preman itu di kampung urang. Nah, itu nang bujur jaga. Kada kawa kita ini. Maka kebiasaan kita ni bilanya sudah menyupir, kada handak lagi jadi panumpang, hinggan handak jadi supir haja. Dia sudah mulai duduk nang kaya ini nah, sudah dipadahkan urang guru, uma ai, berapa kali udah urang mi'ratan, maulitan di kampung kada turun lagi sidin. Itu kada tawadhu. Itu nafsu amarah. Nafsu amarah itu kada harapan saleh. Nah, mudahan Allah berikan kita rendah hati. Nah, nang berapa? Satu, dua, tiga, ampat, lima. Nang nomor anam tantaranya apa ini? Asyahwatu. Oh, keinginan nang menggebu-gebu. Oh, keinginan apakah? Menggebu-gebu tu pang. Bilang kada kawa kada. Kaina gin ujar nang kawitan dahulu, ikam anu nak ai nah anu babini. Kada kawa tu pang eh. Handak rugi sadikit kah, handak rugi banyak kah? Kanapa gerang ujar nang uma, amun rugi sadikit kawinakan ulun. Rugi banyak sabarataan rumah ni nah tinggal harang aja lagi. Oh, kada kawa dibibisai syahwat. Keinginan-keinginan bilut ja kaya nang anak tu, handak ini nang anak. Tapi wajar haja nya kakanakan memang mendominasi nafsu kebinatangannya. Nafsu amarah ini ya nafsu kebinatangan. Oh, sarik kena mancing ka lawang guguran gambar berataan. Oh, mengiau kena kawitan ka tukang membaiki lawang rusak. Kada kawa. Jadi urang itu nah bila kada kawa diredam-redam keinginan nih, artinya keinginan apapun modelnya kada kawa bersabar, kada kawa anu, itu urang itu masih berkutat di nafsu amarah. Nah, maka ini beganding setelahnya nang terakhir tentaranya nafsu amarah al-ghadab, yaitu kada akan pernah orang ini memiliki hati nang lapang, selalu emosi, selalu kemarahan. Jadi bila orang ini pamarah, panyarikan, ini bukan karena lantaran tinggi darah kada, ini karena nafsu amarah. Uma panyarikan tadi pak. Pisang aja di rumah tuh sarik ya, tuh turun mencancang. Oh, panyarikan kalau nih tuh ujar pisang, ya Allah, aku ini rabah ini nah karena ribut. Hok benar jar. Udahnya kada betulukan mati nyamuk tuh. Bilang disasahi sidin aja tuh pang lawan sendal capal mencatok. Nah, sampai tecatok kepala mintuha. Kenapa? Nyamuknya hinggap di kepala mintuha. Akai jar. Apa tuh jar anu mintuha? Aku bahai jar. Apa ikam menyatuk aku lawan sandal japit? Nyamuk bahai hinggap di dahi, padahal nang iyanya muar lawan mintuha jua. Mintuha ni jua bilang hai bahutang tarus jua bayar kada. Ghadab panyarikan. Panyarikan. Jadi bila urang ni panyarikan, al-ghadab yufsidul iman kama yufsidul khullu al-asala au kama qal. Orang nang sedang marah, nang emosian, meledak-ledak, orang itu kepemarahan ini merusak iman sebagaimana rusaknya madu dengan cuka. Nah, kemudian tingkatan nang kedua, nah ini terbaik sedikit nafsunya, yaitu nafsu lawamah. Tempatnya di mana? Kemudian tantaranya napa-napa. Nah, ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu alam bisawab. Nah, ini 7 minggu makanya mun sabuting seminggu. Ayo ja, mudahan apa yang kita tuntut menjadi ilmu yang manfaat dan mudah-mudahan Allah tetapkan di sore Rabu ini, Allah tetapkan semua kita benar-benar bersama anak cucu keturunan kita laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat ma'al lutuf wal afiyah, benar-benar termasuk golongan hamba-hamba Allah yang menjadi hamba-hamba yang bersyukur. Allahumma ahyina syakirin wa tawaffana muslimin walhaqna bisalihin birahmatika ya arhamar rahimin bijahi sayyidina wa maulana Muhammad ibnil amin. Amin ya arhamar rahimin. Amin ya arhamar rahimin. Amin ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Mohon maaf, wallahu alam bisawab. Fa ya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. nih. فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Mohon maaf, والله أعلم بالصواب. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.